Tini le chung affixes se snung nai, Kaubru bai khe mphlaoh hing ou. Akhe bo nrao no boi phnuh ye tongmo, bo Bru grammar wo ni se phrung nai. Affix le tma phi? An affix is a root word that can be added to a root word to form a new meaning. Hingmo khe, affix hingmo le keha kau yarung wo thepha yagmo kauthai se, akhe bung se meaning pho kta kha ye rimai ou. Bo affix no baohtham khe baoh yag ou chini Bru literature wo. Thaihama khe prefix, kau yarung ni buskang wo thephamo, suffix, kau yarung ni uklau thephamo, zerofix khe thephamo kroi. Phai di khe chung brekhe ong nai ye naigra na. Root hingmo khe kau yarung se. Kau yarung wo khe mma. Akhe bo mma wo chung e thepha khe amung chá ou. E thephamo khe aini mma hing se amung hingmo khe, English bai khe my mother. Akhe N thepha khebu nini mma hing se, nma, full words wo khe nma ong thanng ou, English bai khe your mother. Akhe te thaiha khe mma, M thephamo khe bini mma hing se, English bai khe his or her mother. Taoh le chung mpha wo nai ye naigra na, kau yarung khe mpha se, akhe A thepha hoih khebu apa chá ou. A thephamo khe aini mpha hing se, English bai khe my father. Akhe N thepha khebu npha ong thanng ou, English bai khebu your father. Khe tre thaiha khe mpha, M buskang wo thepha khe bini mpha hing se, mpha hingmo khe. Khe English bai khe his or her father. Taoh le chung mbi wo nai ye naigra na. Mbi ni buskang wo AI thepha khe IB ong thanng ou. Aini mbi hing se, English bai khe my sister. N thepha khebu nbi ong thanng ou, your sister. Akhe M thepha khebu mbi ong thanng ou, his or her sister. Bahanao pho chung nai ye naigra na. Bahanao wo ang thepha khe anghanao ong thanng ou. Ang hingmo khe aini hing se, English bai khe my sister. Akhe NA thepha khebu nahanao, abo khe nini bahanao hing se, your sister. Akhe bahanao hingmo khebu bini bahanao hing se, English bai khe his or her sister. Chung aini anghanao se hing ye hingmo le kromo se, aini hing tong na si ya ma hing khe ang hingmo se aini hing baoh ye. Akhe taoh le sayouh wo nai ye naigra na, sayouh wo ang thepha khe ang sayouh ong thanng ou. Ang hingmo khe aini hing se, aini sayouh. English bai khe my daughter. N thepha khebu nini hing ye bsayouh, your daughter. Akhe B thepha khebu bsayouh, bini sayouh hing se, his or her daughter. Akhe taoh le yong wo pho nai ye naigra na. Yong wo AI thepha khe ayong ong thanng ou, abo khe aini yong hing se. English bai khe my great grandpa or grandma. Akhe NI thepha khebu niyong, nini yong hing se, your great grandpa or grandma. Akhe BI thepha khebu bini hing ye biyong, his or her great grandpa or grandma. Akhe taoh le suffixes se nai nai. Bo khe kau yarung ni yakgu wo thephamo kauthai se. Nai khebu kau yarung, akhe sa khebu thephamo. Abo sa le bung sahang kauthai khamai ya, kau yarung bai thepha ya ha le. Akhe naisa hingmo khebu sahka wo naisamo, look up. Akhe naikhlai hingmo khebu tola wo naikhlaimo, look down. Akhe chung sal wo pho naigra na, sal le kau yarung se, bung sahang kauthai bchiri rimai ou. Boi le bung sahang bchiri rimai ya, kau yarung bai thepha ya ha le. Brao knoi no thepha khe salboi ong thanng ou, English bai khe everyday. Akhe tal bai boi thepha khe talboi, English bai khe monthly. Khaih snam hing thing yo pho, khaih le bung sahang bchiri mai ou, himba snam le bung sahang bchiri mai ya. Khaih snam hing ye thepha ya khe, English bai khe run again. Chá snam wo pho, chá le bchiri mai ou, snam bchiri mai ya, eat again. Akhe bo soinai hingmo pho no, soinai le bung le kau yarung mi bung sahang bchiri mai ou, himba abo ma le bchiri mai ya. Soinaima hing ye kau yarung bai thepha ya ha le. English bai khe female writer. Akhe moinaiha pho no, Moinai le bung sa mchiri mai ou, himba ha no skaoh hih khe bung le mchiri ri mai ya. Moinaiha hing ya ha le, English bai khe male server. Akhe tre thaiha si yag naima khe, chini Kaubru wo le kau yarung wo thaidouh thepha mai ou. Abo khe brekhe hing khe, bo uaingsouh hingmo le kau yarung se, akhe bung no kau thaidouh thepha mai ou. Abo rao khe khlai, nang, lai, sra, gra, si ni jora. Abo di le imperative mood se. Uaingsouh hingmo khe have pity, khlai hingmo khe downward, nang hingmo khe motion to thither, lai hingmo khe all together, sra hingmo khe all of you or inclusive, gra hingmo khe an entreaty, si hingmo khe insisting on. Akhe taisamo di hingmo le imperative mood se. Bodei khe ye thepha mai ou. Himba English wo le chini Kaubru wo thaidouh thepha maimo dei khe thepha mai ya. Brao le joma wo se thainoi se thepha mai ou. Example nai na, righteousness hing khe pho chung nuh ou, right khe bo kau yarung se, cheousness hingmo khe brao thainoi se thepha mai ou. Akhe faith wo pho chung nai na, faith khe kau yarung, ful khe bo suffix thephamo, akhe ly pho thephamo, bo ni bara tre thepha mai ya kbau ri ye. Akhe taoh le zero fix le tma phi abo no nai nai, bo khe kau yarung wo thepha yagmo kroima se. Bo kmoing yo nai ye naigra na, kmoing le kau yarung se. Akhe bo kau yarung wo thepha ye aini kmoing hing ye being no mchiri yag naima ni bini le kauthai buskang wo thepha maimo kroi. Abo kroi baoh ye no bung no le zero fix hing ou. Tre nini kmoing, bini kmoing hing ye siri ya naima ni le tong ou. Nini kmoing hingmo khe nukmoing, bini kmoing hingmo khe bukmoing. Akhe bo mama wo pho nai naigra na. Mama le kau yarung se. Bo kau yarung wo aini mama hing ye kauthaiha bai khe being no siri yag naima, bini pho buskang wo thepha maimo kauthai kroi. Abo kroi ong baoh ye no bung no le zero fix hing ye hing yag ou. Bo bachoi hingmo pho no, bachoi le kau yarung se. Akhe aini bachoi hing ye being no kauthaiha bai siri naima bung no pho siri maimo kroi, bini le buskang wo thephamo kroi. Abo kroi baoh ye bini pho zero fix se. Akhe nini mbachoi, bini mbachoi hing ye siri naima le tong ou, mbachoi ba mbachoi hing ye hingmo bai khe ye siri mai ou. Akhe chung sasaoh ni mbachoi se hing ye siri nai khe, aini mbachoi se hing ye se ma sa nai. Akhe tini le bo asuh no nrao mchi khna hing ye asa khe ou, buskang wo malai phi nai, khakchang ha nrao nai ye tongmo ni baoh ye.